nao kơtuai Tây Nguyên hrơi anai, hơbơi ăt lăng ƀuh hơdôm ƀôn blơi pơplih phrâo hăng hơdôm sang phrâo hiam. Gah tlôn hơdôm tơlơi tui anŭn, mơ̆ng hơdôm pơdruih pơdrŏng anai, lĕ pran jua tŭ gir kơtơ̆n đuaĭ pơgao tleh tơnap, pơplih phrâo čeh pơjing pioh pơdơ̆n đĭ. Hrŏm anŭn, lĕ hơdôm hơdră čơđan, chính sách mơ̆ng Đảng, kơnuk kơna, pơjing tơlơi alum pơtrut, pơgop črăn kiăng đĭ dram gơnam, kual yua pơđuaĭ aseh Tây Nguyên, amăng thun phrâo 2023, hrơi či hơđong kơjăp hloh. Từ khi liên kết với nhà máy sản xuất theo mô hình cánh đồng mía lớn, đưa cơ giới hóa vào sản xuất, Mĕ mơ̆ng tơlơi phrâo sang mă ngă pơjing tui gru rup hma pơdeh tơneo tơbeo prong hăng dram mă ngă pơjing. Truh ră anai, pô rơkơi Bahnar anai kơyar đĭ 14 hekta rơnuh hmâo tơbeo rơbeh kơ 100 tơn 1 hekta. Kơmlai tui hmâo hrơi mĕ mơ̆ng tơbeo rĭm thun sa tỉ prăk, anŭn mĕt Đinh Văn Thịnh tuh plin blơi tlâo boh rơdêh prong pơdang tơbeo. Thứ nhất là nó bao về giá đường, về cái phân bã bùn cho không. Khi làm cây mía ngày xưa thuê Sang mă hmâo dră gum djru, hăng lĕ blơi tơbeo sĕk hrơi mă, mơ̆ng mă ƀu hmâo lĕ tĭng pơkă sĕk, đưm hlâo lĕ pah rơdêh pơdang tơbeo ƀu hmâo tiŏ tơpơyan anŭn sang anŏ gir kơtơ̆n blơi rơdêh bĕ pơdang kơ ană plơi. Mĕ mơ̆ng dŭm bruă kơnŏ pơblŏng tâo ngă pơjing ƀơi dŭm ƀôn lan Tây Nguyên. Ră anai hmâo ƀuh rai jai lu pơgru rơđah ană plơi nĕ sĕt pơtlưn đĭ, jing mơnuih pơdrŏng. Ƀơi kual Pơnôm čư̆ kơdư tŭm rŏng čar Kon Tum rơbeh pluh thun rơgao, hăng anih bruă mŭt tơm wai lăng dlai, pla phŭn sơm kơ anih mdrô, mĕt A Čen tŭ kơyar đĭ phŭn sơm ngŏk linh nua dŭm tỉ prăk. Yua công ty gum djru kâo lĕ sơm ngŏk linh ayŏng adơi nao ngă bruă, hmâo bruă ngă prăk blan, gum djru phŭn pơjeh. Sang anŏ kâo lĕ hmâo tui tuh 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 păn tuh phŭn sơm ngŏk linh, kâo čang kiăng tui anai jing mơnuih pơdrŏng yua kơyar đĭ sơm ngŏk linh. Amăng kual Pơnôm lĕ hmâo pơgru ƀuh rơđah lu ră anai rĭm anih Pơnôm hơdôm rơbâo anih Pơnôm ngă pơgru ngă pơjing dram gơnam. Hrơi mă dŭm tỉ prăk blơi rơdêh prong ngă sang anai lĕ pơgru rơđah pioh črâo blang pơkơrhaih dŭm kŏ sang. Hơdôm pơjing hrơi mă tŭ jua amăng kual lŏn mriah hrơi anai. Hmâo tơlơi dơr pơgru ƀô̆ anet hăng dŭm mơnuih pơdrŏng ƀơi kual ană plơi nĕ sĕt. Gơñu či lĕ hyu pran pơmĭn đuaĭ rơgao tơlơi tơnap ngă jing pơdrŏng gum djru ană plơi kual tơlăm Tây Nguyên. Hăng kơyar đĭ đang hma plơi pla tui jơlan plih phrâo đŏng kơjăp.